quela che Borgo San Pietro 2024, è la Miss che porta il numero... La prima classificata di questa sera della 10ª tappa in Veneto è la Miss che porta il numero